Shall give thee light. Where are the peculiar children? Arise and shine. Our time is at hand. We are ready to leave this world. Where are the peculiar people? Arise and shine. Our time is at hand. We are ready to leave this world. Where are the peculiar children? Arise and shine. Our time is at hand. We are ready to leave this world. Where are the peculiar people? Arise and shine. Our time is at hand. We are ready to leave this world. The world knows us not. The world hates to see us. The world hear us not. This world don't like us. The world knows us not. The world hate to see us. The world hear us not. This world don't like us. We are the children of the Father. We are joint heirs with the Son. We are people of His kingdom. We are special before the Lord. We are children of the Father. We are joint heirs with the Son. We are people of His kingdom. We are special before the Lord. Where are the peculiar children? Arise and shine. Our time is at hand. We are ready to leave this world. Where are the peculiar people? Arise and shine. Our time is at hand. We are ready to leave this world. The world knows us not. The world hate to see us. The world Míegado hear us not. This world don't like us. The world know us not. The world hate to see us. The world hear us not. Good evening once again to all our viewers. Míegado fia yi na míaƒe nukpɔlawo katã. We are your brethren from Christ the Word. Míawoe nye mia nɔviwo tso Christ the Word hame la me. And myself, my name is David Akabwa or Apostle David Akabwa. Ale be eh, ame yi ke le nu ƒom na mía nye Apostle David Akabwa. With me right now is Brother Joshua, Evangelist Joshua. Ale be nye ame yi ke le nya nu ɖea nye nye Brother Joshua W. And as we have been coming your way every Wednesday, Abe ale yi mie mia gbɔ vam eh, kple Mawu ƒe nya eh, kuɖa sia kuɖa. We have the mandate to come to your homes this evening again. Asinukpɔkpɔ gasu mía si be míagage ɖe miaƒe aƒewo me fia ya. And we would invite every one of you to make good time with us and listen to that which God has given us for you. Ale be mí mia katã kpem be miawɔ ɖeka kpli mí eye enya yi ke le Mawu si na mi le fia ya ne miase. Amen. Amen. So we pray. Míado gbe ɖa. Our most heavenly Father, we thank you for the grace that you have poured upon us. We thank you for the life of all the viewers out there. We thank you for the life of the brothers and sisters. Thank Amen. you for all the children of God across. We commit ourselves this evening to your hands. The Spirit of God that teaches and leads. We pray that we are filled with that Spirit and the hearers also feel the same, that we might communicate by the Spirit of God into the perfection of saints, that we might be ready for thy soon appearing. In Christ Jesus' name we pray. Amen. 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 So last week we were here on the topic of the church. Why the church? What the church? Ale be kɔsiɖa yi va yia míenɔ mia gbɔ kple tanya eha la. Nu ka tae Mawu ɖo ha la anyi? The essence of the church. Eha la ƒe vevinyenye. And we know that there is one major thing that God wants to achieve. Míenye be nu tɔxɛ ɖeka li yi ke Mawu di be yeawɔ. And that is, we say we read that in the book of Colossians that God has a certain glory prepared. Eye míexlẽ nu tso Kolosetɔwo ƒe agbalẽ me bena ŋutikɔkɔe aɖe li yi ke Mawu dzra ɖo ɖi. And this glory, which is just talking about the kingdom coming. Eye ŋutikɔkɔe ya yi ke le nu ƒom tso fiaɖuƒe yi ke gbɔna la ŋu. It's not everybody that can be in it. Menye ame sia ame ate ŋu akpɔ gome le ŋutikɔkɔe ya me. Not that, not as if God does not want everybody to partake in it. Menye ɖe wòfia be Mawu medi be ame sia ame nakpɔ gome le eme o. It is the response that we have towards what God is bringing to us. Ke boŋ la, nu yi ke Mawu kɔkɔm vɛ na mí, ale yi ke míexɔe, ale míele xɔm ɖe eme la. So the response or the acceptance is what makes it obvious that not all of us will be going. Ta exɔxɔ ɖe eme alo exɔxɔ la, eyae ɖe fia kɔtɛ bena menye ame sia ame yi ge ɖe eme o. So God wants to achieve a kingdom with people. Ta Mawu di be yeaɖo fiaɖuƒea gɔme anyi kple amewo. Which he already established from in the Garden of Eden, but the man in the garden was made of flesh, sand, and clay. Eye fiaɖuƒe ma Mawu ɖo gɔme anyi le Edenbɔ la me, gake ame yi ke le abɔ me la, wowɔe tso anyi me. So that man in the beginning was not perfect. Ta ame ma tso gɔmedzedzea me la mede blibo o. So when he was tempted, when they were tempted in the garden, they fell. Ta yi ke wote wo kpɔ le abɔ la me la, wodze anyi. So there is a new body that they are creating. Ke míekpɔe bena ŋutilã yeye aɖe li yi ke Mawu wɔwɔm. And readers of the Bible, when you go to 1 Corinthians chapter 15 from verse 50. Eye nenye be míexlẽ Biblia le Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta wuiatɔ̃ tso kpukpui blaatɔ̃lia me la, It is stated clearly that flesh and bone, this flesh and blood, this that we have, cannot inherit that kingdom. Woŋlɔe ɖe teƒe ma kɔtɛ bena ŋutilã kple ʋu mate ŋu anyi fiaɖuƒe ya dome o. So, and this glory, the assurance, so the church has been established to ensure that this God's agenda comes to pass. Eye míekpɔ bena woɖo ha la anyi be wòakpɔ gbɔ be Mawu ƒe tameɖoɖo ya la eva me. And the cost of establishing this church was the death of our Lord Jesus Christ. Eye nu yi ke Mawu kɔ ɖo fiaɖuƒe ya gɔme anyia, eya nye Yesu Kristo ƒe ʋu. Yes. So the blood was what achieved that, they bought the agenda with the blood. Yo ta Yesu ƒe ʋue Mawu kɔ ƒle fiaɖuƒea. Hallelujah. Amen. And that is what the church is established on. Eye teƒe ma ye alo eya dzie wotu ha la ɖo. And we say Christ in you, the hope of glory. Eye míegblɔ bena Kristo le mewò la, eya nye wò mɔkpɔkpɔ na ŋutikɔkɔea. Hallelujah. Amen. No longer Adam in us or Adam in us. Menye be Adam yi ke le mía me o. But the last Adam, which is Christ. Ke boŋ la, Adam susɔetɔ yi ke nye Kristo. And why Christ must be in you? Eye nu ka tae wòle be Kristo nanɔ mewò? Because that is the only way we can achieve the highest point of the whole calling, which is perfection. Eye míekpɔ bena emɔ ma nu koe míate ŋu a aɖo blibodedea ale yi ke Mawu yɔ mí va blibodede gbɔa, emɔ ma ko míate ŋu ato hafi age ɖe teƒe ma. Obviously, there are many religions that are striving for perfection. Eye míekpɔ be nyateƒe subɔsubɔha vovovowo li eye wo katã wo gbagba dzem be yewoate va blibodede gbɔ. Or I would say they are trying to bring some sort of morality among men. Eye alo míate ŋu agblɔ be wo agbagba dzem be yewoatsɔ agbenɔnɔ ɖe tɔgbi alo ya le yi ke míanɔ agbe nyui woakɔ va ana mía katã. But none of them was able to prove that they can actually give us this hope. Ke wo dometɔ aɖeke mete ŋu ɖe fia le blibonyenye me be woate ŋu ana mí mɔkpɔkpɔ ya o. Only one person gave it to us, that's the Lord Jesus Ke Christ. Ame ɖeka koe te ɖe nu ya kɔ fia mí, eya nye mía Aƒetɔ Yesu Kristo. So, and he who died for us owns us. Eye ame yi ke ku na mí la, etɔe míenye. Because he who pays the price is the one that owns the item. Elabena ame yi ke xe fe ɖe nane ta la, eya tɔe nye nua. So it's that much important that this Christ be in us. Ta eya ta wòle vevie ɖe be Kristo ya nanɔ mía me. Hallelujah. Amen. For what? That we may be perfect. Nu ka ta? Bena míade blibo. Because without perfection, this hope of glory, we cannot achieve it. Elabe blibodede manɔme la, mɔkpɔkpɔ na ŋutikɔkɔe ya mí mate ŋu akpɔe o. Hallelujah. Amen. It's not halfway. Menye afã afã o. Hallelujah. Amen. We should not deceive ourselves. Mí magable mía ɖokui o. It's not like I've done 90% Menye be wò mewɔ mama ɖe alafa dzi 80 o. and then the 1% Jesus will do it. Eye alo 89.8 ale be ɖeka susɔea ne Yesu ŋutɔ ne wɔe o. Hallelujah. Amen. The fact is that Jesus has done the 100%. Nyateƒea nye bena Yesu la ewɔ mama ɖe alafa dzi bliboa katã na mí. And you and I can never do even 0%. We can't do even nothing. Nye kpli wò mi mate awɔ naneke kura o. So what is required of us is to die completely so that Jesus, who is the perfection, come and take over. Ta nu yi dze na míawo be míawɔe nye bena míaku blibo ale be Kristo yi ke nye blibodedea nava xɔ anyinɔ le mía me. Hallelujah. Amen. So if Jesus is now the one taking over, you are no longer there. Ta nenye be Yesu ye va le xɔxɔ ɖe teƒea, ke efia be wò ya megale teƒea. So you can't live when you are dead. You are dead. Ta mate ŋu aganɔ agbe nenye be eku o. Hallelujah. Amen. So when Christ is now the one in you and you are not no longer the one living. Ta nenye be Kristoe le agbe le mewò eye meganye wòe le agbe o la. Hallelujah. Amen. Perfection is sure. Ekema la blibodedea la kakaɖedzi blibo le eŋu. Hallelujah. Amen. Perfection is sure. Kakaɖedzi le eŋu. Because you are no longer living by the flesh, Elabe megagbe nɔm le ŋutilã nu o. but by he that liveth in you. Ke boŋ la ame yi ke le mewò le agbe le mewò. Hallelujah. Amen. That so last week we said all the clapping at church, Ta nyitsɔ va yi míegblɔ be akpe ƒuƒuwo katã alo akpe sisiwo katã le sɔlime. All the praying at church, Egbedodoɖawo katã, all the offering, nudzɔdzɔ yiwo katã míewɔna, the temples people build, gbedoxɔ yiwo amewo tuna, everything that we are doing concerning Christ Jesus. Nu yiwo katã wɔm míele ku ɖe Kristo subɔsubɔ ŋu la, If they are not leading you all the time to perfection, that church is not right. Nenye be wome míakplɔ alo me wo kplɔm kɔ yi ɖe blibodede me o la, kema eha ma la mede blibo o alo mede o. Hallelujah. Amen. So it means that that church has a different agenda. Efia be subɔsubɔ ƒe ma alo ha ma tameɖoɖo bubu aɖe le wo si. The power to heal, Ŋusẽ yi ke woakɔ yɔdɔe. The power to raise the dead, Ŋusẽ yi ke afɔ ame kukuwo ɖe tsitre. The power for prosperity. Nudzedziname ƒe ŋusẽ. If it is concerning Christ Jesus, Nenye be ku ɖe Kristo Yesu ŋu la, then it is directed to perfection. Ekema la wotrɔe ɖo ɖa blibodede gbɔ. Hallelujah. Amen. And so also our coming here is to achieve that purpose of perfection. Ta míaƒe teƒe ya vava la be míate ŋu aɖo blibodede ƒe ɖoɖo ma gbɔ. Hallelujah. Amen. So today we are going up a little bit. Tagba míegadzi yi ge. So we are talking about the current state of the church. Ta míe nu ƒom tso eha la ƒe nɔnɔme fifia ŋu. Where are we? Fi ka tututu mi va ɖo? So Christianity have started for a very long time. Ta míekpɔ be Kristo subɔsubɔ dze gɔme fia edidi. Hallelujah. Amen. About 2,000 years. Abe ƒe akpe eve sɔŋ nye ya. When you say 2,000 years, not 20 years. oh. Ne míegbɔgblɔ ƒe akpe evea, menye ƒe blaeve o lo. Hallelujah. Amen. Not 200 years. Menye ƒe alafa eve o. Even in 200 years, you, the people who are born 200 years from like after before now, sorry, before now, none of them is even alive. Na ne ne ganye ƒe alafa eve la, ame yiwo katã wodzi ƒe alafa eve yiwo va yi la, ɖeke megale agbe fifia o. Hallelujah. Amen. And we are saying 2,000. Ye míegbɔgblɔ be ƒe akpe eve. Hallelujah. Amen. So the church has been there for a very long Ta míekpɔ be ha la elia eteƒe didi. Hallelujah. Amen. Now, they didn't, God did not just set the church so that it just flew like that. Ta Mawu meɖeko ɖo ha be nenɔ anyi nenema ko woanɔ sɔsɔm nenema o. If not, it will be boring. Ne nye nenema la, míakpɔ be ava ti mí, ma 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 madze dzi na mí nyuie ɖe o. Hallelujah. Amen. Not the boring as you somebody will say, maybe you, your hobby and all those things, but there's, it will be too much of one thing. Ɛ menye be o ele nane wɔa nane yi ke nèwɔna edziedzi ya wòva ti wò o. Ke boŋ la ɖeko ava nɔ na mí ko abe nu ɖeka tɔgbi ko míava nɔ wɔwɔ. Hallelujah. Amen. That's right. So God have seasons and their purpose. Ta Mawu la ɣeyiɣiwo kple ɖoɖowo ele esi. Hallelujah. Amen. And so the church also has seasons, and every season has a particular purpose. Ta míekpɔ be eha la hã la ɛ ɛ ɣeyiɣiwo le esi eye ɣeyiɣi ɖe sia ɖe kple eƒe ɖoɖo. Hallelujah. Amen. God have God set the church like a tree. Mawu la eɖo ha la ko abe keteke ene. A tree, a tree. Etri abe ati ene. Hallelujah. Alright, that's right. It has the time that it is planted. Ɛ ɣeyiɣi li ke woado atia, That it was already planted. wodoe xoxo. And so the plant has stages. Ta atia la ɖoƒe ɖoƒe le eme. Until it has the time that the flower comes. Va ɖo ɣeyiɣi ke míakpɔ be ɛ ɛ flawa edo. And then after that, the fruits. Eye le ema vɔ megbe la míakpɔ be kutsetsea hã edo. Hallelujah. Amen. So every stage of the church with specific things that God placed over there. Ta ɣeyiɣi ɖe sia ɖe ne ha la kple nu tɔxɛ yi ke Mawu ɖo anyi. Hallelujah. Amen. So when we get to the fruiting stage, Ta ne nye be míeɖo ekutse yi la, that is when we call harvest time. ɣeyiɣi ma mee míeyɔ be enuŋeɣi. Hallelujah. Amen. So the church was sown. Ta míekpɔ be eha la woƒe alo wodoe. Hallelujah. Amen. That's it. And then it grew up to, the Bible said there will be a harvest time. Eye míekpɔ be etsi kaka va ɖo Biblia be ava ɖo nuŋeɣi. Hallelujah. Amen. Because when you read the scriptures, it talk about how the sower went and sowed, and then the enemy came in and sowed a lot of that. Elabena míexlẽ ŋɔŋlɔ kɔkɔea míekpɔ bena ɛ nu nukuwula va wu nukua eye ɛ futɔ la hã va wu gbewuwli le nukuawo dome. Hallelujah. Amen. Today, my wife was talking to me about a Muslim man he encountered. The man was talking about Christ. He was saying that is Christ still there? Ebe gba ɛ yesrɔ̃ nɔ ɛ nu ƒom na eku ɖe ɛ Muslimtɔ aɖe yi ke yi do go ale be enɔ nu ƒom tso Kristo ŋu eye wònɔ biabia be ɖe Kristo Yesu galia? And why was this Muslim man asking this question? Nu ka tae Muslimtɔ ya nanɔ biabia biam? He was saying that there are women now who don't respect their husbands, they are church goers, they don't respect their husbands, they do just do things anyhow, and the church pastors are behaving anyhow. Ale be egbɔgblɔm be fifia la ɛ nyɔnuwo yiwo nye kristotɔwo la wole eye womegawo sɔ ŋutsuwo bum o. Evɔ ɛ sɔfowo hã ɖeko wole ko wo nu wɔm ko ale yi ke dze wo ŋu. So when he looked at the whole measure of the church, Ta ne eyi wòlé ŋku ɖe eha la ŋu le blibo nyenye me la, he began to ask himself, so is Christ still there or is no longer there? Ta eya na be wòle biabia ya biam be ɖe ɖe Kristo galia alo megali o. Hallelujah. Amen. I also add that it's not only the wives, the husbands are also becoming very bad. Ɛ me ebe yaƒe kɔ kpee be menye nyɔnuawo ɖeɖe koe o ke boŋ srɔ̃ŋutsuawo hã la wo hã la ɛ gbegblẽ va ge ɖe wo me ale gbegbe. Hallelujah. Amen. Now I will say that these things, you listening to me, you are very much aware that the church has rotten. Ebe miame yiwo ke mia mi miakpɔ kple ame yiwo miakpɔ se la, wo ŋutɔ hã nya be nyateƒe be eha la la fifia la eha la gbegblẽ ge ɖe me. Now, if even if I say the church has rotten, Nenye be yi gbɔgblɔm be eha la fifia eprɔ la, that's a general statement. ema nye enyagbe gbadzaa. But when we say the church of God itself, Gake ne míeƒo nu tso Kristo Yesu ƒe ha la ŋutɔŋutɔ ŋu la, it can it the church of God cannot be rotten. Mawu ƒe ha mate ŋu agblẽ o. The problem is that the seed that the enemy come to sow Kuxia nye bena ekutsetse alo enuku enuku yi ke futɔ la va wu le le gbe wuwluia yi ke wòva wu le nukua dome la, yeah, that is it is that particular one that is bearing its fruit. eyae le eƒe ku tsem. I believe you get it. That's right. So the evil fruit is what you are seeing Ta ekutsetse gbegblẽa la, eya kpɔmee míele. that they can call themselves Christians, we can call ourselves Christians, or they can call themselves Christians, and yet this rotten character will be there. Bena wo wo ɖokuiwo yɔm be Kristotɔwo gake agbenɔnɔ gbegblẽ yawo la wogali. It's not that when you see such a thing in the church, Ne míekpɔ nu yawo le ha la me la, it is not that the church of God has gotten rotten. menye be Mawu ƒe ha la eyae gblẽ o. Hallelujah. Amen. But the tares Ke boŋ la egbe wuliwuliawo that is bearing fruit. eyi ke eƒe kutsetseawoe ma. And when they bear fruit, you see them out of the fruit they bear. Eye ne wotse ku la, akpɔ wo le woƒe kutsetsewo me. Because a good seed cannot bear bad fruit. Elabe nuku nyuie la mate ŋu atse alo ati nyuie mate ŋu atse ku gbegblẽ o. Hallelujah. Amen. And so the Bible has promised us that in the last days we will see these things happen. Ta Biblia gblɔe na mí bena le ŋkeke mamlɛwo me la, míakpɔ nu yawo woanɔ dzɔdzɔm. The Bible talk about false prophets rising up, Biblia ƒo nu tso e, e, prophet alo nyagblɔɖila alakpatɔwo ŋu, false Christs, Eh. that means false anointed ones. e, Kristo e, e, tɔwo alo e, amesiamina yiwo ke wonye alakpatɔwo. There's a lot of them will be around. Míakpɔ geɖewo. Now, as I'm here talking to you now, Eyi ke yi hã yi le afi ya nu ƒom na mía. hallelujah. Amen. I'm not here to come and point finger at somebody that this person is the false one. Ebe yi me afi ya be yeatɔ asi ame ɖeke dzi na wò be ame ya eyae nye gbegblẽtɔ. Hallelujah. Amen. What will reveal everybody's character Nu yi ke aɖe ame sia ame ƒe agbenɔnɔ ɖe go la, is the word. eyae nye nya la. Hallelujah. Amen. So we are committed Ta la míawo la mí mí míeɖoe kplikpa that we will bind ourselves with the word. bena míabla mía ɖokui kple nya la. Hallelujah. Amen. The fullness of this word, Enya la ƒe blibonyenye just as it is written. abe ale yi woŋlɔe ɖi ko ene. Today we have schools. Egbe fifia la míekpɔ sukuwo li And they have formed terms eye eye míekpɔ be nyagbe tɔxɛ aɖewo le wo si that they put into the word. eyi ke wokɔ de nya la me. They give it some theological names. E, wokɔ Biblia ƒe ŋkɔ alo ƒe ŋkɔ aɖewo nɛ. Hallelujah. Amen. Some say exegesis. Aha, ema ema wògblɔ. Hallelujah. Amen. A lot of names. Ŋkɔ vovovowo. Apologetic. Aha. Or whatever name you call it. Hallelujah. Ŋkɔ ɖe sia ɖe ke wonya yɔna ne ewo enya ko. Hallelujah. Amen. And I know very well that those things, if they give the definition, they will try to define it in a way for you to understand. Eye nu ŋkɔ gãgã yawo nenye gbogbo woaɖe eme la, woaɖe eme na wò ale gbegbe be nàse eme. Hallelujah. Amen. But I am not concerned about whatever those things are. Gake ya la, nu mawo katã la meya meya kae o. Whatever term those things have, Ŋkɔ ɖe sia ɖe wotsɔ ne nu mawo la, the Bible is written. Biblia la woŋlɔe ɖe. Hallelujah. Amen. There are clear statement over there. Míekpɔ nyagbe tɔxɛwo yi ke wole teƒe ma dze gaglã. And Peter made us know that there is no private interpretation. Eye eh, apostolo Petro ena míenya bena eh, eh, gɔmeɖeɖe tɔxɛ bubu aɖeke meli ne nya la o. Hallelujah. Amen. The Bible is a sure prophecy. Ke Biblia la enye eh, nyagblɔɖi yi ke dzi míate ŋu aka ɖo. Hallelujah. Amen. That's it. So, to interpret prophecy, Ta ne nàte ŋu aɖe nyagblɔɖi me la, there is only one way you can interpret it. mɔ ɖeka nu koe li. That is the fulfillment of that prophecy. Eyae nye nyagblɔɖia ƒe mevava. Hallelujah. Amen. So, when Jesus came, Ta yi ke Yesu va la, we will see that they said he went to this place so that it will be fulfilled as it is written. míekpɔ bena woŋlɔ ɖi be eyi ɖe teƒe ya bena nunya yi woŋlɔ ɖi le ŋu la wòava me. Hallelujah. Amen. So is that fulfillment is the interpretation of what the prophet wrote. Ta enya ma ƒe mevava la, eyae nye nyagblɔɖi yi ke nyagblɔɖilawo ŋlɔ da ɖi. Hallelujah. Amen. When he was arrested, Eyi wolée la, when he was crucified, eyi woklẽ ɖe ati ŋu, when he shouted, Abba Father, eyi wòdo ɣli gblɔ bena Abba fofo, or when he said, Eli, Eli. alo eyi wògblɔ bena Eli, Eli. Hallelujah. Aha. At all the junctions, Le ɖoƒe yawo katã la, it is referred back into the prophets, wogbugbɔ trɔe ɖo ɖa nyagblɔɖiawo the gbɔ Psalms and the laws. le Salomowo kple Seawo me. And then they said, this one fulfilled this. Bena wogblɔ be egbe la wowu ŋɔŋlɔ ya nu. Hallelujah. Amen. So the word can only be interpreted by fulfillment. Ta enya la míate ŋu aɖe eme le nya la ƒe mefafa me. Hallelujah. Amen. So if we are going to stand by the scripture, Ta nenye be míatɔ le nya la dzi la, it will be by fulfillment of scripture today. Ke ele be wòanye enya la ƒe mevava egbe. Hallelujah. Amen. I hope we are following. Ewɔ abe emi le enua me se. So the Bible writes that this will happen like this. Ta Biblia ŋlɔ ɖi bena nu ya adzɔ alea. Hallelujah. Amen. Let's look at some example like Peter. Míakpɔ kpɔɖeŋu abe Petro. That is after the resurrection of the Lord Jesus Christ. Ema le Yesu ƒe tsitretsitsi vɔ megbe. Before Pentecost. Hafi Pentekoste ŋkeke dzi nava. When they wanted to replace Judas. Eyi wonɔ didim be woaɖo ame ɖe le Judas teƒe. Hallelujah. Amen. What happened? Nu kae dzɔ? He said, as it was written. Ebe abe ale yi woŋlɔ ɖi ene. So quickly he acted according to what was written. Ta míekpɔ be ewɔ nu le nu yi woŋlɔ ɖi nu. I believe you get it. Eme And kɔ. so that particular writing over there was interpreted by fulfillment. Ta nuŋlɔɖi ma le teƒe ma la, woɖe eme le emevava me. Hallelujah. Amen. Now, when Paul came in, Eyi ke apostol Paulo hã va la, quickly he ran, he went back to Isaiah 42. Etrɔ yi ɖe Yesaya ta 42 me. He said, this thing is written here, here, that is what I'm fulfilling. Egblɔ bena nu yi woŋlɔ ɖi le teƒe ya la, eyae le eme va le nye agbe me. And what Peter said and what Paul also said. Eye nu yi ke Petro gblɔ kple nu yi ke Paulo hã gblɔ la, They were not said in the time, in the era where Jesus was alive. Womegblɔ wo le ɣeyiɣi yi ke Kristo Yesu nɔ agbe o. Hallelujah. Amen. So it simply means that there are other scriptures to be fulfilled even after Jesus finished his Ta work. efia be ŋɔŋlɔ bubuwo gali yi ke woava va eme le eyi ke Yesu ya wɔ eƒe dɔ vɔ. Certainly. Le eme nyateƒe me. Hallelujah. Amen. So that is how the, like I'm saying, that's how the churches has been prophesied throughout the Bible. Ta nenemae woŋlɔ, wogblɔ nya ɖi le Biblia me katã ma. Hallelujah. Amen. So the church goes through this prophetic season. Ta míekpɔ be ha la eto nyagblɔɖi nya yawo me. So we can confidently say Ta míate ŋu agblɔe kple kakaɖedzi bena that today, egbe la, as we are talking about the current state of the church, eye míe nu ƒom tso eha la ƒe nɔnɔme egbea ŋu. Where is the church now? Afi kae ha la ɖo egbe? What part of the scripture is the church fulfilling in our time? Eŋɔŋlɔ ƒe akpa kae eha la le nu wum le míaƒe ɣeyiɣi me? Hallelujah. Amen. So as we are talking about this thing now, Ta eye míele nu ƒo tso nu ya ŋu fifia, you can only be true. Ate ŋu anye nyateƒe. You can only be following God or Jesus truly. Ate ŋu akplɔ Yesu ɖo le nyateƒe me. If today Nenye be egbe you are fulfilling a prophecy, ele enyagblɔɖi aɖe nu wum, or you are part of a particular prophecy, alo enye nyagblɔɖi aɖe ƒe mevava. Hallelujah. Amen. Or you are following someone who is fulfilling prophecy, alo ekplɔ ame aɖe ɖo, ame aɖe yi ke le nyagblɔɖi aɖe nu wum la, ekplɔ ame ma ɖo. Hallelujah. That's right. If this is a very serious Nu ya wonye nu If dziŋɔ ƒã. not, you will be deceived. Ne menye nenema o la, able ɖokui o, alo woable o. That's great. Amen. Amen. Let me go back to what I said again. Ebe yeatrɔ yi ɖe nya yi ke ye gblɔ gbɔ. Today, Egbe. for you to know whether you are in the church of God or you are part of the tares. That's right. Be nànya be ele Mawu ƒe ha la me loo alo ele gbe wuliwuliawo dome. Not just say I'm from Pentecost, I'm from RCA. Menye be nànɔ woƒe ha ƒe ŋkɔ yɔ o, nye la Pentecosttɔ menye, enye la Roman Katolikotɔ menye o. But you should be able to identify a fulfillment of prophecy in your time. Ke boŋ la, ele be nàdze agbagba atɔ asi ma enya aɖe ƒe mevava le woƒe agbe me le ɣe ƒe ɣeyiɣi me. Or you are in a particular prophecy. Alo wò ŋutɔ la èle nyagblɔɖi aɖe me. Or you are following someone who is fulfilling a prophecy. Alo èkplɔ ame aɖe yi ke le nyagblɔɖi aɖe nu wum la, èkplɔ ame ma ɖo. Hallelujah. Amen. Now, if someone says that he is fulfilling prophecy or something of that sort, Eye ne be ame aɖe gbɔgblɔm be yele nyagblɔɖi aɖe nu wum alo nu yawo tɔgbi aɖe la, there is vindication. Nukpɔkpɔ aɖewo li yi ke míakpɔ. Hallelujah. Yeah. Now that vindication Ale be nu yawo nye nukpɔkpɔ yiwo míakpɔ yi ke aɖo kpe amea ƒe nyagbɔgblɔwo dzi la, will be this same word again. Eya hã la, ele be neganye nya ya ke. What is it? Nu kae nye nua? What has the prophecy said you that this that thing will do? Nu kae nyagblɔɖia gblɔ be enu ma awɔ? So what, for example, let's say Jesus Christ. Le kpɔɖeŋu me mígblɔ be Yesu Kristo. They said Christ will come, the Messiah will come. Nyagblɔɖia gblɔ be Messiah alo Kristo le vava ge. So that's one of the prophecies. Ta ema nye nyagblɔɖiwo dometɔ ɖeka. Now, what is this Christ supposed to come and do? Now, nenye be Kristo ya va ɖe, nu kae le nɛ be wòava wɔ? So when he comes, Ta nenye be eva la, he has to trace all those things he's supposed to do back to the scripture. Ele be nu yawo katã wòdze be neva wɔ la, ne gbuglɔ atɔ asi nu mawo katã dzi le ŋɔŋlɔ la So me. he cannot just come and say, I am Christ, then believe that I'm Christ. Mate ŋu ava ko anɔ ɣli dom be nyee nye Kristo, xɔ edzi se be nyee nye Kristo. No, but Ao. there will be specific scriptures. Ke boŋ la, ŋɔŋlɔ kɔkɔe tɔxɛwo woanɔ anyi. And it has to fit into one another. The scripture have to fit into one another. Eye ele ne ŋɔŋlɔ kɔkɔeawo bena woade nu wo nɔnɔewo me, woage ɖe wo nɔnɔewo me. So as he was going, Ta eyi wònɔ yiyim la, they said the Son of Man was going according to what is written of him. Ebena Amegbetɔvi la le zɔzɔm le nu yi woŋlɔ ɖi tso ŋu la nu. Hallelujah. Amen. So the Spirit was leading him. Ta a, gbɔgbɔ la nɔ ekplɔm. So when he get to this place, the Spirit will prompt him. This thing, this is what is written over Ta here. nenye be ɖo teƒe aɖe la, gbɔgbɔ la a, a, aʋãe alo aɖo kpe dzi nɛ be egbe la, nu ya la, ale wo wòle be nàwɔe ya. Until he finished all the descriptions about him. Va se ɖe esime nu yiwo katã woŋlɔ ɖi tso ŋu la, wòwu wo katã nu. John the Baptist, everything described about him, he got it. Ale be Yohanes Mɔtsidetaname la, nu yiwo katã woŋlɔ ɖi tso ŋu la, eha eva eme le eƒe agbe me. Peter had his own. Petro hã tɔ va eme nɛ. And Paul had his own. Eye Paulo tɔ va eme. The same way today. Nenema ke egbe. There are prophecies in the scripture. Nyagblɔɖiwo gale ŋɔŋlɔ la me. Hallelujah. Amen. That you must know where you are. Eye ele na wò be nànya afi yi ke nèle. Hallelujah. Amen. You must have the description set over there. Ele be numeɖeɖewo yi ke ku ɖe ŋuwò la, ele be wòava eme nenema. It must be word upon word. Ele be wòanye enya le nya la dzi. They call it precept upon precept. Abe ɖoɖo le ɖoɖo dzi. Here a little. Afi ʋɛ. There a little. Game ʋɛ. Not just saying Jesus died for us. Menye be míanɔ ɣli dom ko be Yesu va ku na mí o. And so believe Jesus Christ so that you be saved. Ta xɔ Yesu dzi se ne nàkpɔ agbe. Hallelujah. Amen. It's not just like that. Menye nenema koe o. Why is it not just like that? Nu ka ta menye nenemae o? Because we know Elabe míenya that that thing which is called righteousness. Bena nu ma yi ke woyɔ be dzɔdzɔenyenye la, The Bible made us to know Biblia na míenya be that even Satan be Abosam gɔ̃ hã and then his apostles kple eƒe dɔlawo they preach the same righteousness. Woawo hã wogblɔna dzɔdzɔenyenye ya nenema pɛpɛ. Hallelujah. Amen. What is righteousness? Nu ka nye dzɔdzɔenyenye? It is what has been imputed upon you by you believing that Jesus Christ, the Son of God, came and was born by the virgin birth and all the basics that you believe. Yeah, enye nu yi ke wokɔ na wò le eyi ke me nèxɔ edzi se be Yesu Kristo la, eya nye Mawu ƒe Vi eye eva ku le yiƒe nu vɔ̃wo ta. Righteousness is a legal term. Eye dzɔdzɔenyenye la enye ese ƒe nya. So righteousness in the vein of God Ta le dzɔdzɔenyenye le Mawu gbɔ la, is your right to belong to the kingdom. Eya nye woƒe dzena be nànɔ fiaɖuƒe la me. You may have right to belong. Dzena anɔ asiwò be nànɔ eme. But there are a lot of things that you need to do again. Gake nu vovovowo gali wòle be nàwɔ. So the basics of believe Jesus and be saved, that one, that righteousness, believe for righteousness sake, even the devil is preaching it. Ta gɔmedzenuwo alo gɔmedzenya yawo be xɔ Yesu dzi se ne nàkpɔ agbe. Enya yawo la, abosam, abosam ŋutɔ kekeake hã la, ele nya yawo gblɔm. Stand up somewhere and tell you that, oh, the moment you just believe Jesus Christ, you are saved. Nu ya ta ame aɖeke mate ŋu atɔ le teƒe aɖe agblɔ na wò fifia be ne nya xɔ Yesu dzi se koa, ekpɔ ɖeɖe o. The Bible did not say believe, when you believe, then you are saved. Biblia megblɔ be ne nya xɔ dzi se ko akpɔ ɖeɖe o. Ne xɔ dzi se ko ekpɔ ɖeɖe. Ne xɔ dzi se ko ekpɔ ɖeɖe o. Ne xɔ dzi se la, akpɔ ɖeɖe. That's right. When you believe, you shall be saved. Ne xɔ dzi se la, akpɔ ɖeɖe. Hallelujah. Amen. So believing is just the door that you open and enter into. Ta dzixɔxɔ se la, enye ʋɔtru yi ke nàʋu eye age ɖe xɔa me. Hallelujah. Amen. Like